السلام عليكم تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير. les élèves de 5e année primaire j'espère que vous allez bien. نواصلوا اليوم في شرح كتابكم الكتاب دائما الكتاب المدرسي للغة الفرنسية. اليوم مع الصفحة 21. كاين اللي طالبوني بالتمارين في كتاب الأنشطة. أنا كي نكمل الوحدة الأولى pauvre petite gazelle، كي نكملوا كاع الوحده نروح نشرح التمارين اللي راهي موجوده في كتاب الانشطه. دونك اليوم هذا اخر فيديو نشرحوا فيه الصفحه 21 وننتقل لكتاب الانشطه ان شاء الله ونحلوا تمارين مع بعض. دونك لنبدا on commence. chante avec tes camarades. chante avec tes camarades، غني مع زملائك. دونك qui suis-je من أكون أنا. هذا poème طاوه لكم. je vis dans le grand désert، قالك أنا أعيش في الصحراء الكبيرة. je vis dans le grand désert. je porte des tentes، أنا أحمل خيم. très grosse، جد كبيرة. sur mes deux bosses، قالك فوق هادو لي بوس، هادو لي بوس يجوا فوق الظهر تاع هاد الحيوان بان تعرفوا عليه. دو بوس. sur le sable du désert، فوق رمال الصحراء. je transporte des habits et du riz، قالك انا احمل je transporte des habits ملابس et du riz وارز. légère et rapide، خفيف و سريع. je suis le، أنا أكون من. هذا الحيوان تعرفتوا عليه عنده دو بوس، هنايا راه يقدم راه يعرف في نفسه. donc je suis le dromadaire، هذا الحيوان واسمه le dromadaire. je suis le dromadaire. très bien. نروحوا للأسئلة. les questions. qui est l'animal qui correspond à l'image؟ قالك من هو الحيوان المرتبط بهذه الصورة؟ طاولكم ان شيان اللي هو الكلب، طاولكم ان شامو، طاولكم ان شا اللي هو القط. دونك هذا ماشي شيان وماشي قط، دونك يبقى لكم ان شامو. هذه هي الإجابة. الجمل هذا لو درومادير عنده دو بوس، والجمل تجي عنده بوس وحده. دونك شغل هذا لو درومادير هو فصيلة من فصائل الجمال، هو نوع من أنواع الجمال le dromadaire. très bien. donc B. recopie le poème dans ton cahier puis souligne les verbes en vert et les compléments d'objet direct en rouge. قالك عاود نقول هذا البوام على كراسك، ثم سطر على لي فيرب على الأفعال بالأخضر، وعلى الكومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو المفعول به بالاحمر. دونك انا سطركم على لي فيرب وجونتور على لي سي او دي، وانتوما تديروا اون فير وديروا اون روج. دونك نقراو je vis dans le grand désert. je vis. donc le verbe هذا le sujet je وهذا le verbe vivre، هذا le verbe vivre au présent. je porte des tentes. je porte des tentes. je هو le sujet، le verbe يجي قلنا هو الدوزيام. donc porte هو le verbe، هذا le verbe porter au présent. je porte des tentes. je porte quoi؟ je porte des tentes. donc هذا هو le COD. COD هذا هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. très grosse sur mes deux bosses sur le sable du désert. je transporte des habits et du riz. je هذا هو le sujet. transporte je transporte أنا أحمل. donc هذا هو le verbe transporter au présent. je transporte quoi؟ أنا أحمل ماذا؟ ملابس وأرز. des habits et du riz. donc هذا هو le complément d'objet direct، هذا هو le COD. هذا كاع COD. des habits et du riz. هذا هو le COD. très bien. légère et rapide. je suis le dromadaire.
le verbe هنا هذا هو le sujet هو je et suis هو le verbe être au présent de l'indicatif. Donc on a 4 verbes. Le verbe vivre, porter, transporter et le verbe être au présent de l'indicatif. On a 2 compléments d'objet direct, détente et des habits et durée. Très bien. Je passe l'exercice numéro 2. Alec décrit cette gazelle bizarre, puis présente-la à tes camarades. قالك صف هذه الغزالة الغريبة ثم puis قدمها ثم puis présente la à tes camarades ثم قدمها لزملائك. N'oublie pas de lui donner un joli prénom. قالك لا تنسى بأن تعطيها اسم جميل. Très bien. Donc عندنا هنايا جروب دو مو، عندنا مجموعة من الكلمات تكون هنايا اعضاء تاع هاد الغزال. عندنا اون بات اللي هي الساق، اون كو اللي هو الديل، دي كورن قلنا القرون، دي زوغي الاذنين، ان ميزون اللي هو هابليك لو ميزون قلنا، ان بواتراي هذا اللي بالانفير، دي زيو العينين، ان فونتر البطن، et un front اللي هي الجبهة. Donc je donne un joli prénom. في البداية نعطو اسم لهاد الغزالة. هذه غزالة راهي متعددة الألوان. Donc نقدروا نقولوا la gazelle multicolore. الغزالة المتعددة الألوان. Donc نديروا لها وصف. Cette gazelle est bizarre. هذه الغزالة غريبة. Elle est multicolore. هي متعددة الألوان. Elle a une maison violet, un front bleu, des yeux noirs et des oreilles vertes. Elle a aussi des cornes colorés en rouge et rose, un poitrail jaune بطن أصفر. le poitrail هذا تاع هذا اللي جاي تحت الرأس العنق، un poitrail jaune أصفر et un ventre rose et 4 pattes 4 سيقان coloré en rouge et en vert, grise et violette. رمادية وفيوليت وبنفسجية. Donc et une queue bleue وذيل أزرق. Donc كتبت لكم أنايا l'expression écrite هذا. La description, الوصف. La gazelle multicolore. Cette gazelle est bizarre. Elle est multicolore. Elle a un museau violet, un front bleu, des yeux noirs et des oreilles vertes. Elle a aussi 2 cornes colorées en rouge et rose, un poitrail jaune, le ventre est rose, le dos est bleu, 4 pattes colorées en rouge, verte, 4 pattes colorées en rouge, verte, grise et violette, et une queue bleue. Donc هذا هو الوصف اللي كنت نشرح لكم فيه. L'exercice numéro 3, regarde l'image, puis écris vrai ou faux. Corrige ce qu'il faut pour décrire l'animal. قال لك لاحظ هذه الصورة ثم اكتب صحيح أو خطأ. corrige ce qui est faux. نصحوا الحاجة اللي راهي خطأ pour décrire لنصف هذا الحيوان pour décrire l'animal. هذه هي لا فوتو. donc c'est un lézard du désert. قال لك هي هذه ليزار معناتها سحيلية، هي سحيلية الصحراء. donc صحيح أو خطأ. c'est vrai تعيش هذه في الصحراء.
il a deux cornes. شوفوا في الصورة عندها زوج تاع القرون نو. دونك شا عندها il a كتبوا فو ونصحوا الخطأ. فو il a نديروش دو كورن il a des reptiles عندها زواحف هي des reptiles. Très bien. Il a 4 pattes fines. قالك عندها 4 سيقان. Donc c'est vrai. رقاق. Et les brun. La couleur تاعها brun قريبة من اللون الرمادي. Donc c'est vrai. Très bien. Il a une petite queue. Donc حنا نشوفوا الكو تاعها هذا هو لو كو لا كو تاعها الذيل راه طويل ما راهش بوتيت دونك ما راهش قصير. il a دونك هذه فو il a longue queue très bien. il vit dans le désert تعيش في الصحراء صحيح c'est vrai. Très bien. Je passe à partir de la photo d'un animal de ton choix. قالك من خلال صورة لحيوان من اختيارك. écris un texte. اكتب نص pour le décrire. لتصف الحيوان اللي اخترته. Puis présente-la à tes camarades. ثم قدمه لزملائك. Donc حنا لا فوطو اللي راهي امامنا هي على لو ليزار. دونك حنا نحاولوا نوصفوا هاد لو ليزار. donc qu'est-ce que je dis? Le lézard est un petit reptile. donc هذه السحلية هاد لو ليزار هي سحلية صغيرة. وين تعيش؟ il vit dans le désert. تعيش في الصحراء. donc شا عندها il est brun. donc نذكروا اللون تاعها il est brun. il a une longue queue. et 4 pattes fines وعندها 4 سيقان رقاق. tout simplement انتم تختاروا حيوان آخر اللي تفضلوه وتصفوه للزملاء تاعكم. donc le lézard est un petit reptile. il vit dans le désert. il est brun. il a une longue queue et 4 pattes fines. tout simplement. donc ما تنسوش اللي عجبتكم لا فيديو ديروا جيم. واللي اول مره يدخل القناه يضغط على زر الاشتراك اللي راهو موجود اسفل لا فيديو ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. وتبارطاجيو هاد لا فيديو مع الزملاء تاعكم هكذا ليستفيد الجميع. الى اللقاء. au revoir.